السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الكاطو زوين بزاف ولذيذ بزاف. المكون الاساسي ديالو هو الاناناس. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous une belle recette délicieuse qui mérite d'être testée. Une recette d'un gâteau à l'ananas et dont bien sûr l'ingrédient principal est l'ananas. هاد الكاطو غتلاحظوا انه ما فيه لا زبده لا زيت ومع ذلك غيجي معلك كيجي معلك ولذيذ بزاف. نتمنى انكم تجربوا الوصفه وتردوا عليا الخبر. Donc pour ce gâteau, comme vous l'avez remarqué, il n'y a ni beurre ni huile, il n'y a pas de matière grasse en fait, et pourtant il est très moelleux et c'est un pur délice. J'espère que vous allez être tentés par tester la recette et n'oubliez pas de me laisser un commentaire ou un like dans ce sens. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع المقادير. Sans plus tarder, je vous laisse avec les ingrédients et le déroulement de la recette. بالنسبه للمقادير غنحتاج ل 400 غرام ديال الاناناس. انا اللي عندي خديت هنا الاناناس ديال البواط، وغنحتاج معاه 4 معالق كبار ديال العصير اللي كيبقى فيه. غنحتاج ايضا 5 د البيضات صغار. غنحتاج 5 د المعالق كبار ديال السكر سنيده، 4 د المعالق كبار ديال الدقيق، 4 د المعالق كبار ديال نواه كوكو. غنحتاج واحد خميرة الحلويات. Alors pour les ingrédients, je vais avoir besoin de 400 g d'ananas égoutté plus 4 cuillères à soupe de son jus. En fait ici, j'ai utilisé de l'ananas en boîte. Je vais avoir également besoin de 5 cuillères à soupe de sucre, 4 cuillères à soupe de farine, 4 cuillères à soupe de noix de coco et une levure chimique. Ma levure, elle pèse 8 grammes. Je vais également avoir besoin de 5 petits œufs. أول حاجة غناخد الأناناس ديالي غنوضعو في الميكسور. غادي نضيف عليه العصير ديال اللي خليت، يعني 4 ملعقات، وغنطحنو مزيان. Donc première des choses, je vais mixer l'ananas et les cuillères à jus que j'ai laissées de côté. Je vais bien les mixer. Je vais verser ce mélange dans une casserole. Je vais lui rajouter le sucre et je vais mettre sur feu. غادي نوضع هذا الخليط ديالي في واحد الكاسرول، غنضيف عليه السكر وغادي ندير هذا الخليط كله فوق العافيه. غادي نخليه حتى يغلى ونحسب تقريبا 10 دقائق وانا كنحرك مره. Donc en fait, je vais d'abord le porter à ébullition. Ensuite, je vais laisser cuire une dizaine de minutes tout en mélangeant de temps en temps. الخليط ديالي كنديرو على نار متوسطة. Alors pour mon mélange, je le laisse sur feu doux. من بعد غادي نخليه على جنب، نخليه يبرد. Ensuite, je vais éteindre le feu et je vais le laisser refroidir de côté. في الوقت غادي ناخذ واحد 50 غرام وحده اخرى السكر اللي ما ذكرتهاش لكم في المقادير. غنديرها في كاسرول وغنصوب بها واحد الكراميل سيك. Donc en même temps, je vais prendre 50 g de sucre que j'ai pas mentionné dans les ingrédients et que je vais mettre dans une casserole et que je vais laisser cuire pour en fait avoir un caramel à sec. Une fois اولا بمجرد اني نحصل على الكراميل ديالي غنخويه في المول اللي غنستعملو انا. Donc une fois mon caramel prêt, je vais le verser dans le moule que je vais utiliser pour mon gâteau en fait. وغادي نخليه حتى هو على جنب. Je vais laisser de côté. غادي ناخذ واحد الاناء غندير فيه البيض اللي عندي. Donc je vais prendre un récipient ou un bol. Je vais y casser les œufs et je vais les fouetter وغادي نطربهم. غادي نضيف لهم الدقيق مع خليط الدقيق مع الخميرات الحلويات، وغنضيف لهم نواه كوكو وغادي نزيد نطرب مزيان. Donc je vais leur ajouter le mélange farine, levure et la noix de coco et je vais mélanger encore une fois. وفي الاخير غادي نضيف لهم الخليط ديالي اللي خليته على جنب يبرد ديال الانانا والسكر اللي طيبتهم. Et en fin de compte, je vais leur ajouter le mélange que j'ai laissé refroidir d'ananas en fait et de sucre. غادي نخلط مزيان. Je vais mélanger وغادي نخوي الخليط ديالي في المول اللي وجدته. Je vais verser le mélange dans le moule que j'ai préparé et je vais cuire mon gâteau
à 35 pendant 35 minutes à 150 degrés. وغادي نطيب الجاتو ديالي على درجة حرارة منخفضة اللي هي 150 درجة لمدة ديال 35 دقيقة. من بعد غنخرج المول ديالي من الفران، غنخليه يبرد وغادي نوضعو في الثلاجة ليلة كاملة. Ensuite, je vais, après cuisson bien sûr, je vais laisser mon gâteau refroidir à l'extérieur. Ensuite, je vais le mettre toute une nuit au réfrigérateur. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي من بعد ما بات ليله كامله في الثلاجه وديموليتو وسوقته فقط بشويه ديال الكوك وشويه ديال لانانا. Alors voilà, c'est le résultat final de mon gâteau en fait à l'ananas que j'ai laissé refroidir toute une nuit au réfrigérateur. Le lendemain, je l'ai démoulé et je l'ai décoré avec un tout petit peu de noix de coco et d'ananas, de morceaux d'ananas en fait. نتمنى ان الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير. J'espère que la recette vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.